Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Къе зун иниз атун себеб ихьтин я. Вакцинация населения. На исятда Нариман Штиринович отпускда ава. На за подписать авунвай график. Вири 16 поселениедин хуьрерин. Къенин йикъалай башламишна и графикдин бинедаллаз чи главы сельских поселенийри и вакцинация кӀвалах чи хуьрера кьиле тухузвайди. И чна башламишна Герейханован сельское поселениедилай. Авайвал лагьайтӀа, глава сельского поселения гзаф зегьмет чӀугунва. Ахпа и медработникрин патахъай лагьайтӀани, эхир зун мажбур хьайиди я, Мевлидин Мамедович, главврач Махачкъаладиз, гьамни галаз фена, чна гьанал гьа кӀвалах организоватьна. 37 кас кӀвалахзава врачебная амбулатория Герейханован, ани, совхоз Герейхановдин. Им еке коллектив я, еке, авайвал лагьайтӀа. Хъсан помещениярни, хъсан условиярни аваз чна гьана фена хьи, чкадал тухвана вакцина гьанал яна. Ну, гзафни чавай ягъиз жеда, 30, 40, 40 ягъиз жеда, но инсанар гьелелиг гьазур тушир. Чна ихьтин указание гана глав сельских поселенийриз. Исятда Вини СтӀалдал авазва чаз очаг. Медработникриз чизва, на заявление гъана директор школы, 30 хизан чаз. 30 хизан аялар къвез школадиз. Вучиз лугьуз? Исятда аниз вегьезва чи, и Центр управления регионом авайди я, сайтра авай чи, гьаниз вегьезва инсанри, а флан школани чаз, а флан школани чаз, а флан школани чаз аялар ава. Им куь вири шагьидар я, чи администрациядин работникар, аквазвайди вирибуруз къвезвай информация. ГьакӀ има и алатай вацраз килигай вахтунда, и вацра чун гьатна чёрный списокда. Чун красный зонада ава. 18 районда артух хьанва и начагъвал, къе хтанвай информацияда. Гьаникни квач чи районни, Сулейман-Стальский район. Има хъсан кӀвалах туш. Сад лагьайтӀа халкьдиз, кьвед лагьайтӀа чун кӀвалахзавай инсанриз. Чи школаяр галун мажбур жеда. Ахпа вакцина ягъ тавур вахтунда ихьтин Роспотребнадзорди абур истемишунар, гьабур амида, кьиле тухуда гзаф, часто къведа проверкаяр. Ахпа коммерческий структураяр агалда, детсадар, школаяр агалда, гьакӀ месэлаяр жеда. Онлайн режим кӀвалахунар жеда. КӀвалахун жеда аялрихъ галаз. Има хъсан кӀвалах туш. Квез чиз виридаз, чаз чун шагьидар хьайиди и месэлади, гьикьван четин жеда муаллимриз, аялриз, родителриз, медицинский работникриз, вири главы сельских поселений, виридаз. Ахпа чна и кӀвалах къе башламишна Герейханован поселениедилай гатӀунва. И къайдада. Исятда чун авазва Агъа СтӀалрин сельский поселение территорияда. Низами Абдурахманович кьиле аваз, чпин специалистарни галаз. Ахпа гьабурун къвалал жеда медицинский работникар. Подворный обход. Подворно. Икьван гагьдин куьне авунвайди я, духтур галай вахтунда глава сельского поселения вуч фидач, сад-кьве чкадиз фейитӀани фид специалистар. Мобилизоватьда куь работникар вири, Низами Абдурахманович. И ам кьиле тухун тавуна хьайитӀа, чун последний чкадал жеда. И чи график поселенийрин хуьрера кьиле тухун тавуртӀа, эхиримжи чкадал жеда. Ну, и кӀвалах, соответственно, графикда авачир инсанри физ чпин язавайди я, чебни къвезвай вахтар авайди я, больницадал физ язавай вахтар авайди я. ГьакӀ има ина, им са вацра къене где-то варз кьван гьа къанунда куьне и кӀвалах авуна кӀанда. Ина 120 кас ганани квез? 120 кас вакцина кӀанда. Гзаф хьайитӀа генани хъсан я. Коллективный иммунитет хьана хьайитӀа, хуьре, кӀвале, районда им лап хъсан я. Исятда виридаз мехъерарни авуниз кӀанзава, вакцина ядач, обслуживающий персоналдини язва, жебегьлияр авач, дезинфицирующий абур авач, маскаяр авач, всё. Муькуь кьейи чкайризни фида, гьана чпиз кӀандайвал ийизвайди я, пуд ферни ийизвайди я. Муькуь школадиз фида, гьана хуьдач, и мискӀиндиз фида, гьана хуьдач. ИкӀ хьана хьайитӀа, и къайда дуьз къведай туш. Квез аквазва исятда, заз чиз куьн рази я за гафарал. Вучиз лагьайтӀа, чи хуьре, Вини СтӀалдал чи хуьряйни чахъ хьанва, на са дишегьли кьван чи хуьряй, ни чи магьледал къуншидай. Тяжёлыяр ава. Ина Махачкъалада больницада гьикӀ спортсмен са ярдуз кьван тяжёлый юлдашни больницада ава. Чи гьуьрметлу са кас, чи лезги Магьарамдхуьруьн райондай тир. Ахпа буба рагьметдиз фенва, юлдашни вуч тяжёлый больницада ава. И кӀвалахар жезва районда амани. Ну, медицинский работникриз за вучиз лугьузва вахтунда куь куьмек иллаки важиб я. Идалай виликни физвай тир. И вакцина ядай аялар тир вахтунда, 70-е, 60-е, 80-е, 90-е годризни. ГъвечӀизмаз аялар ава, ам ийидай вахт, ядай вахтунда, маса ихьтин абурни акъатайди я, азарарни акъатайди. Сибирский язварни, абурни, ихьтин месэлаярни абур хьиз. Гьа вахтунда карантин эцигайди я, Герейханован совхоз кӀвале, 70 лагьай йисан зи рикӀел аламач, а вахтунда чун гила школьникар. Гьа кӀвалахар авурди. Гьа вахтунда чна гъалибвал къачурди гьа азардал вирида гъил-гъиле кьуна сад хьана. ГьакӀ има, инсанар разныяр жезвайди я, куьзвал гьар жуьре я, экъуьгъдайдини жедайди я, ихьтин гафар лугьудайбурни жедайди я, гьа кӀвалах куь, анани за чиз хьанвайди, заз авай информацияда, абуруз акьван яб гудач. Абуру чна ишлемиш туш, чаз ковид къимет, ама, къуват. Гьахьтин инсанар хьиз ишлемиш. Физва, допустим, Низам Рахманович, мягьледиз шумуд кӀвал, къад кӀвал, лугьузва вакцина, вакцинадиз лугьузва. Къведайбур къведа, отказ гузвайбур кхьиз, письменно кхьирай, кхьиз кӀвалахар кхьида. А флан 20 лагьай числодиз фена флан мягьледиз, Магомедов Магомед Магомедович отказался. Всё, пака адаз лугьудайвал. Кьейи вахт кьена хьайитӀа, ама ви хивез ават тийидайвал. Дуьз месэла яни, духтур? Я ма, вири духтурри алахънава, ада чӀуру кӀелзавайди я, абуру амаларзавайди я, ништа чӀехибуруз вуч рапар янавайди я, витаминар янавайди я. Ма чна Рабиада лагьана, Мевлудин ала, Жафер Курмасмелович ала, муькуьбурни лагьана, за яда, муькуь чи глава Нариман Штинович, муькуьбур яда вахтунда. ГьакӀ има, духтур са вахтундани инсанни шад хьана кӀанзавайди туш. Духтурдиз, муаллимдиз сифтени-сифте гьуьрметна кӀанзавайди. За квез авай лугьун. Им чи районда авай халкьдиз виридаз я. Вучиз лагьайтӀа муаллим квез тарс гузвайди я. Икьван чӀалан бахтуниз. Духтурди вичин кӀвалах макьа куь сагъламвиликай, ам, фикирзавай кас я. Яни? Гьелбетда. ГьакӀ я ман. Вердиш хьанва, муаллимди вуч ятӀа авуна, духтурди вуч ятӀа авуна, я абуруз раб ягъиз кӀанзавайбур туш, я абур вакцина ягъиз кӀанзавайбур туш, я абуруз и кӀвалах ягъиз кӀанзавайбур туш, сагъвал кӀан. Сагъвални, гьелбетда, сифте Аллагьдин гъиле авайди, ахпа инсанри чпин гъиле авайди. Вакцинация авун кӀанда. Им сад лагьайди. Кьвед лагьайди, школада, поселениеда, лечебный учреждениеда, детсадда, культурный объектда, спортивный комитетда са касни тахьуна раб ягъ пума. Са касни, абсолютно. Ягъиз кӀанзавачтӀа, или инсанар гьелбетда начагъбурни аваз, авач лугьузвайди. Эгер аваз хьайитӀа, отвод гьам къачуна кӀанда. Медотвод. Эгер авачиз хьайитӀа, ягъна кӀанда раб. Ягъиз кӀанзавачтӀа, ацукьрай вичи секиндиз кӀвале. Секиндиз кӀвале ацукьнавайди. Начагъ жезвач лагьана, ам жезвач лагьана, ида коллективный иммунитет хьун патал, ваз чизвач кьван кабинетда исятда висералди, къадралди инсанар къвезва кьван. Ам начагъдини, ам раб ягъдини хабар жезвач ибурукай. А къвезвайди, хъфизвайди чпин дердияр авайди. А инсанрикай ацукьнавай, кӀвалахзавай инсанрикай фикирзавай са касни авач. Ахпа и за лагьай учреждениейри, ну, бюджетный учреждение кӀвалахзавай, гзафбуру рапар янавайди. Гзафбуру. Са кьвед мумкин хьун. Гьабуруни ягъда раб. Ревакцинация ийида обязательно. Жабраил муаллим, Феликс муаллим. Ревакцинация ийида. Пака, исятда за хъфей вахтунда, за Низами Рахманович 10 кас гьазур хьана, 20 кас гьазур хьана, 20 кас гьазур хьана, инал пака жеда, ама, рапар чеб хуьре яда. Хуьре кьве жуьре раб жеда, гьабуру ратар инал яна хьиз хъфида. Организованно жеда, Низами Рахманович, куь кьиле аваз. Ну, куь куьмекчияр за квез авай лугьун. Вири вахтара, вири вахтара къенлай кьулухъни и месэла ава. Куь куьмекчияр ацукьнавай учрежденияр за лагьайбур. Субботник хьайитӀани, са кӀвалах ийиз хьайитӀани, маса месэла ийиз хьайитӀани, абур куь куьмекчияр. И кӀвалах авун кӀанда. И за лугьузвай месэла Жафер Курмасмановичахъ галаз согласованный я. Къе Мевлудинвай гьадахъ галаз согласованный я. И графикни чна Жафер Курмасмановичаз Махачкъалада. Им гьадахъ галаз лагьана, и кӀвалах ийида, вири медработникар жеда лагьана, и кӀвалах авуна кӀанда. Аялрин патахъайни, хорошо, хизанрай къвезва, аялар къвезва ма, гьада муаллим начагъарда. Гьадаз тарс гузвай муаллим начагъарда. Раб янаваз хьайитӀа начагъарда. Лёгкой форма начагъарда. И чаз взрослыяр ама кьван, има вад лагьай классда авай кьван, 17, 16 йис хьанвай аяларни ава. Мумкин гьабурукай акатва, ни чизвайди кьван исятда. Урусатда акатна кьван. ГьакӀ има ида ихьтин угроза я рекье, Жабраил Гамирзоевич. ГьакӀ има чун мукъаят хьана кӀанда, чун, анал, НуьцӀуьгъа са класс агалнавай чна, са кьве варз вилик, са варз, кьве варз вилик. Таркушални тир, кьве школа агалнавай, гьа им себеб я. Ма пака чна вучиз абур акатна, духтурар акатна, рапар ягъиз хьайитӀа. Начагъбур гзаф хьайитӀа. ГьакӀ има чна вилик пад кьуна кӀанда идан. Ахпа мад за лугьуз кӀанзава, и чи Агъа СтӀалрин жемятдихъ обращаться жез кӀанзава, чи райондин эгьлийрихъ галаз обращаться жез кӀанзава. Нариман Шамсудиновичаз, глава муниципального района, гьар са касдин сагъламвал герек. Гьар са касдин сагъвал. Вучиз лагьайтӀа, начагъ жавабни гьада гузвайди я. Власть объединенный я, налай муькуь заместитель гузвайди туш. Кьейиди жавабни гьада гузвайди я. Вакцинация вахтунда гьада жаваб гузвайди я. Глава республикиди Сергей Алимовича чизвайди глава района. За квез авай лугьун. Са кас твазвай чукьвалал, видеоконференцияда, исятда гьа режим чна кӀвалахзавайди я. И хабар кьазвай, почему, почему, почему. Гила инал исятда конце недели хкведайди, хе пака хьун мумкин я мад видеоконференция. Чна вуч жаваб гуда? Халкьдиз ийизвач лугьузва. А халкь убедить авун патал чун кьван инал. Халкь гъавурда тун патал чун инал. ГьакӀ им и кӀвалах авун кӀанда. И эгер чна гьакӀ авуна хьайитӀа, чаз вири мумкинвилер жезва, чаз чи кӀвалах ийида. Секинвилик кӀвалах ийидай возможность жезва. Низамдин Рахманович. Вавай спокойно та работник кьабул ийизва. Вавай са ихьтин хийир-шийирдал, чкадал физ жезва. Ихьтин гьикьван вуч лагьайтӀани вакцина хуьзвайди. Чаз аквазва, инал районда рагьмет фенвай ихьтин чи гьуьрметлу инсанар садан вакцина янавачир гьабуру. Вакцина яд тунваз кьуд хьанвай. Гьабуру рагьмет фейи вахтунда, ана вакцина янавай инсандилай лёгкая форма алатна, а муькуьбуруз четин хьана, рагьметдиз фена инсанар. Гъавурда кьуна кӀанда. Гьам яшлу кас хьайитӀани, жегьил кас хьайитӀани, им чаз гзаф багьа я райондиз, райондин кьилиз. ГьакӀ им и кӀвалах чна авуна кӀанда. Эгер четинвилер аваз хьайитӀа, лагьана кӀанда. Кьил Низамдин Рахмановича жедай са квел авайла, кьил главадивай жедай туш и кӀвалах. Нариман Штириновичакай кьил жедач кьван. Чна заместителри, главврачди, глав сельских поселений, вири структурайни санал кӀвалахна кӀанда. ГьакӀ им чна башламишна и кӀвалах авуртӀа хъсан я заз чиз. Ахпа муькуь соблюдать кӀанда, школа хьайитӀа, вичин абур. Исятда проверкаяр къведа. И ам коронавирусдин начагъзавай кьадар чи районда гзаф хьун патал Министерство внутренних делдай къведа проверкаяр школайриз. ГьикӀ эцигнатӀа вопрос. Роспотребнадзор проверкаяр къведа школайриз, коммерческий структурайриз. Вучиз лагьайтӀа акатна 18 район красный зонадик гьана чун. Хъсан затӀ я чун. Не и гьафтеда, фейи гьафтеда башламишна уже, и гьафтеда та вахтунда лап ам хьана. 0,2% ира, 0,6 хьана гила. Кьадар артух хьана. Общий хкаж хьана, чна общийдикай фикирзавай туш. А Дагъустан районрин фикирар чпи шегьеррин, ну, чаз чи районда къайгъу, чи хуьрерда къайгъу лугьузвайди. ГьакӀ им авуна кӀанда, гьуьрметлу юлдашар, халкь хьана кӀанда главадин къвалал, главадиз хьана кӀанда куьмек. И медицинский работникар атай вахтунда ажугъламиш жемир. Ам куь сагъвал къвезвайди, куь температура кьатай вахтунда ша кӀвализ раб ягъиз гьикӀ къведа? И начагъвал авай, давление ам хьайи вахтунда, маса ам хьайи вахтунда къвезва кьван. Атана бязибуру гьарай авур гьанвал хъийизвайди медработникдиз. Заз чизва кӀвалах. Ана скорыйдал кас хьайи вахтунда всё. Сразу гьада духтур тахсир я кас гьам начагъ хьана. Духтур вахтунда обращаться хьана кӀанда, раб яна кӀанда, вилик пад кьуна кӀанда. Зун гьа гъавурда кьван, заз чиз гьакӀ язни я. Ахпа пака заз итим гуз кӀанзава стенси квез. Квевай пака, ама, къазмайрин, къазмайрин учреждение, куьне куь территорияда гъизвайди я, халкь гзаф авайди я, ахпа куьне куь территорияда гъизвай куьмекчияр ингье, специалистар ибур, школа, детсад, ибур вири куь куьмекчияр. Пака квевай къе иштиракна, пака сят шумудаз ийизватӀа куьне Низамидиз лугьуда. Пака сят шумудаз къвезватӀа, шумуд кас вакцина яна кӀанзава, инал за абур къведа, куь вакцина гваз, квевай ягъиз жезва кьван. Чна инал яда гьабуруз. Эгер къазмайрин аваз хьайитӀа, чна куь анал гъана гьабурузни гъида. Я. Хорошо. Ина кьве югъ кхьена, куь кьве югъ вилиз акъвазмир. Системно. Пака гила квевай 20 кас жедач хьи. 30-40 кас я. Муькуь абур кӀвалахзава системно. 220 кас кхьенватӀани, 300 кас я. 300 кас тиз я. За квез авай лугьун, иникай хийир жеда, зиян жедач. Хорошо. Ма чунни чак хьанвайди я. Чнани яна авунвайди вакцина. Пака чи коллективди, администрациядин уже срокар хьанва ревакцинациядин ма. Чна гила пака эгер куь телевидение гваз къвез хьайитӀа, жеда телевидение, жеда. Однозначно чи гила Мумина духтурдини лагьана гьа препаратни гъурай чаз ма, инал. Пока чна чи работникри инал чаз где-то 10-11 кас авайди я, чна гьамайди. Ну, просто школайра аваз хьайитӀа, муаллим, куьн же срок хьанвайбур аваз хьайитӀа, гьабурни гъваш, гъваш куьнин гьа, хотя бы гьа инсанриз кьван чна, ну, ревакцинация ийидайвал. Двукратный я? Квез авани исятда чкадал? Квез мемлуьдна залуда однократный всё равно. Однократный, це мачна, амма гила чна. Ну, давайте, кстати, куьндаз куьне чаз хабар це, чна школайризни хабар гуда, директорризни. Аваз хьайитӀа куь садикрани, аваз хьайитӀа ревакцинация, гьабурни гъваш. Инсанарни 10-даз инал организовать. Агьалияр, халкьни. Чна гьабурни требовать, гьабурни гъида гила чна, икӀ тӀимил такурай лагьана чна пока фейи юкъуз ийида, но чна и планла артух айинида къе чун Василий Владимирович куьнахъ. Да, не надо, не надо, махпачарнича. Ахпа чна и планла артухни чна ийида чи инал дихнеда куьнахъ чун ацукьна чи дустар хьайила, меслят хьайила, ну, абуруз чи отчётар аваз акурла чун чид и ревакцина, амма и вакцинация вуч къачунвачир абуру, авачиз хьанва. А так халкьди исятда кӀватӀ куьне, идалай виликни и последний вахтара са вацра къене килига заз, Лафир медсестради къалурайди чи тетрадь почти 200 касдиз кьван, агакьна са гьа касди янава. Гьада заз къе куьнахъни лагьайди я, яда желающияр мад ава, чпи даже райондизни дугурайди лугьуз. Ну, исятда гьабуруз райондиз физ амиз чизва чна, инал гила кӀватӀ хьуни себеб. Алай себеб ихьтин месэла я, на дишегьлияр чпи ихьтин яш хьанвайбуру инал къвез кӀанзавач, абур кӀвалеризни физ язва. ГьакӀ ма чна гила куь пока лагьанвай юкъуз для вопрос чна ийида инал гьихьтин мудда чна пока вичи по плану физвайвал 10 часов, куьне единственное ревакцинацияди, амун гъваш, вакцинани гъваш чаз. Вакцина да адин. Чна гьа кӀвалахни ийида и попутно ихьтин инсанар желающияр аваз хьайитӀа, гьабур гила квез чизвай списокар абур квез гвайди я, куьне гьабурузни ша лагь, чна чи абурузни ша лугьуда. Ну, пока чна по плану физвайвал 10 часов, чи процедура чна инал ийида. А так, еке тир чухсагъул, валлагь, кӀвалахнавайди я Мумина духтурди, Лафир медсестради, хуьруьн къене чӀехи зегьмет чӀугунвайди я, гьабур даже исятда иридаз гьахьтин организацияра, предприятияра кӀвалахзавай инсанар авайла, даже исятда иридни жедалди фена кӀвалахдиз, гьабур кӀвалахна амукьдайла лугьуз, гьам Рычалсди, гьам анал гъвечӀи ихьтин коммерческий магазинри, масанризни гьабуру кӀвалах чпиган хабар кьаз чпин лугьун хъийида, зегьмет чӀугуна кӀвалахнавайди я. Ну, гьабуруз са чуть-чуть, гьа Лафирдиз ихьтин вичин вопросар авай хьтинди, гьана гьабур гила куьне кьилди кьабулна са юкъуз яб гана тиртӀа, хъсан тир, что там, что к чему. Гьахьтин. Гьанал кас къведа. Гьанал кас къведа, за лагьана. Ну, за лагьанва, за поручение ганва, гьанал къведа кас. По плану. Куь ама, чӀехиди къведа. По плану, исятда чаз ганва план, 1700 кас я, 1700 касдикай чна исятда где-то выполнение аваз чаз 58%, и последний неделя чаз кӀус слабо хьана, но и килигайла чӀехи сельский поселенийриз чун вилик галай жергейра авазва, Алай Сабидинович, чна куь ганвай задание генани давамар хъийида. Мад за икӀ лугьузвайди я, чухсагъул, квез хизанар ава, мукьва-кьилияр ава виридаз. Организовать я. Садикра кӀвалахзавай, школа шумуд муаллим ава? Вири муаллимар, техработникар. 98. 100 человек. Умножаем на четыре-пять. 500 человек. Пожалуйста. Са проблема авач. Я кьван хизан, я кьван 100 кас ава яна. Гьар кӀвале кьуд-вад кас ава кьван. 500 кас. Кьуд-вад кас авачиз са кӀвал авач. Абуруз мукьва-кьилиярни авайди я, миресарни авайди я, тухванвай рушарни авайди я, апаярни авайди я, вири авайди я. Авуна кӀанда, организовать авуна кӀанда. Мад за лугьуз, са Низами Рагьмановичакай вичин коллектив галаз жедач. Куьн хьана кӀанда куьмекчияр. ТахьайтӀа ам жедай туш. Им зи кӀвалах туш, ам зи кӀвалах туш лагьана, гьар санихъ ялна хьайитӀа, акӀ Нариман Штиринович кӀвалахар я ибур вири. Ибур чи кӀвалахар я. Чи вирида инал кӀватӀ хьанвай, и маса алачир учрежденийри кӀвалахзавай инсанрин кӀвалах я. ГьакӀ ма Куьмек гана кӀанда, кстати, ва ам юкьва куьмек гуни себеб я. Исятда гила, конечно, чун уже последний йисан къене чи совещание, гьар понедельникдиз физвай совещание, Нариман Шамсудинович башламишзавайди я первым долгом по вакцинации куь главврачдивай. Чи халкьдин сагъламвиликай хабар кьазвайди. ГьакӀ квез аквазва исятда гьам сайтдихъ агатӀа по вакцинации. Телевизорда, времяда первый вакцинация. Ну, халкь, наверное, исятда заблуждение тежедайвал авач, тапарар туш ам халкьар, мад чна инал недавно са ихьтин рекьин чкадал чи хуьруьн къене авай гзаф ксариз куьмек ганвай Муса лугьудай военный врач авайди я, ада ватӀа Афганистанра гьанра кӀвалахнавайди вичи врачвиле, ина даже гьадан патав физ хирург кӀвалахнавай са я. За гьадаз са 15-20 кас алаз, кьейи чкадал йикъалай суал гайила, Муса стхадилай за икӀ вакцинировать халкьдиз кичӀезвайбур ава, яд тийизвайбур ава, ядаш ийизвайбур ава, гьикӀ ава, за янавайди лагьана а касди. За халкьдивай требовать авуна гьам ягъ лагьана, вири чӀалал гьам виридалай исятда авай чан хуьнин себеб гьам я лагьана, маса кӀа жедай туш. ГьакӀ дуьз гъавурда авай врачрини, инсанрини вирида лугьузвайди. И тема исятда, конечно, са чӀехибуругай, абуругай алцуриз жедай туш. Им чи халкьдин вилик пад кьуна ийизвай, авуна кӀанзавай кӀвалах я. Им исятда халкь садлани вири начагъ хьайитӀа, чаз чкаяр бес жедач, гьабуруз рапар ийида, духтурар бес жедач. Инсан чи телеф жеда. ГьакӀ инсанар дуьз гъавурда кьуна кӀанда и вопрос патахъай, чтоб гьа кӀвалах чна авуна кӀанзавайди. Чи коллектив вирида янава. Хуьруьн къене авай школайри, кьве школади муаллимар, виш-виш муаллим ава, и ксар янава. Медработникри янава, садикри работникри вирида янава. Ну, чаз пис хьайи са касни авач. Са касни авач. Ну, куьлуьз температура хкаж хьана, ам жедайди я. ГьакӀ амай халкьдивай чна тӀалабзава. Чпи рапар яна, и кӀвалах чпи вакцинация авун патахъай. Ина недавно кьейи дишегьли чи хуьруьн къене гьа болезньдик кьенвайди я. И Садинат хала больницада авай тир, тяжёлый яз, как раз понедельникдиз гьам тяжёлый лагьана, вторникдиз гьам фейи неделяда рагьметдиз фена. ГьакӀ са шумудни са кас квез аквазва хуьруьн къене, гьахьтин масана кьена хкайбур ава гьа болезньдик. КӀвализни хтахтун куьчедилай кучукзава, конечно. Инсанривай физ кӀандайбурувай дядал физ жезвач. ГьакӀ зи тӀалаб я, жегьиларни кьенва, кьуьзуьбурни ам хьанва, халкьдивай генани за попроситься, атана вирида чпин вакцинация авун. Дуьз я. Иншаллагь, сифте акъатай вахтунда гьикӀ авай тир, агъан тийиз. Ам авай туш, ам туькӀуьрнавайди, ам гьакӀ база ава кьван? Начагъ хьана кьван, начагъ хьана кьван. Ахпа сифте вахтара гьикӀ авай тир, ацӀана. Курс лечения тийижиз. Чирна кьван, вакцина акъудна, гъалибвални къачуна. Ахпа инсанри исятда лугьузва, ну, вакцина ягъайла вуч жезвайди я лагьана. АтӀа вахтара, аял вахтара чун къведалдини вакцина ягъайди кьван. Яшамиш хьана исятдани. Бес гьам бес азардихъ галаз дяве чӀугун патал вуч авуна кӀанда? Гьам акатун патал яна кӀанда вакцина. Инсанарни ава районда. ИкӀ жедайди, тӀакӀ жедайди, муькуь жедайди лугьуз акван герек авачир ихтилатар ийизвайбурни авазва. Гьабурни чал агакьзава. Гьабуруз ча инсанриз мад лугьузва. Гьа инсанриз чаз сагъламвал кӀанзавайди туш. Гьа инсанар кимел рахаз, масана лугьузвайбур, муькуь абур, гьабур и районда кӀан инсанар. ГьакӀ гьабурун вилик пад чна кьада. ГьакӀ мад за и чи халкьдиз обращаться хьана, чи райондин эгьлийрихъ галаз. Мад за лугьузва, вакцина ягъ, гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу дустар, вахар, стхаяр. Вакцина ягъун хъсан кӀвалах я. Адакай зиян авач, аквазва исятда африканский штаммни акъатна. Яда, разновидность. Гьам генани пис лугьузва. Европейский гьукуматра ава, масанра туристри хканвайди гила Россияда акъатна, акъатна лугьузва садра, садра. Гьелелиг авач лугьузва. ГьакӀ гьахьтин гьадан патахъай ам ийидай. Но всё равно кьведгай чи медицина дуьньядал аквазва квез. Хкаж жезвай. Вакцина гьикӀ ятӀани, идахъ галаз дяве чӀугвадай исятда разработкаяр ава маса гьукуматрихъ, чи Россия, Израильдихъ галаз, Америкадихъ галаз, маса гьукуматрихъ галаз цӀийи вакцина акъудун патал. Генани, и вообще гьа коронавирус терг жедайвал. ГьакӀ гзаф тӀалабун я халкьдивай, сагъламвал хуьх. Ихьтин мехъер хьана, межлис хьана, лап ам хьана кӀанда, ма чизва чна акъвазарнавайди кӀвалахарни. Ахпа ягъалмиш хьана кӀандач, мукъаят хьана кӀанда. Ахпа вакцина патал куьне куь инсанар, мукьва-кьилияр, ярар, дустар, хизанар абур гъавурда тур. Вакцина обязательно яна кӀанда, сагъламвал районда хвена кӀанда. Инал ацукьнавай ксари, Низам Абдурахманович, куь кьиле аваз вири структурайриз чухсагъул, къенин инал иштиракна, ихьтин абур чна поселенияр ийида, и 16 поселениядизни фена хьи чна и кӀвалахар авуна кӀанда. Вучиз лагьайтӀа чна санал гъиле кьунин кӀвалахар вахтунда и райондани чи сагъламвилин кӀвалах кьиле фида. Сагърай, чухсагъул, агалкьунар хьуй.